Dinge kelgenden keyin de, bolmasa dinge endi kızıgıp atkandardın arasında da jok jerden tüsünbeşilik tuduruu degen nerse bar. Özün menike dürüs menike artat bertart emes. Onun ara jigining bäri ajıratılıp koygan. Kaysı birinen biri artık turatın abzal amal sanılatın sababı köp amal ekendigin o bizge deyin babalarımız onu biz üçin aykındap koygan. Menike de eger de her kim özüne tarta berse ol bunu adamzat dammay dalat. So adamzat damu üçin olsa tim bar. Birinciden ата-анасын тыңдасын, үлкендерді тыңдасын қазір жастар. Сосын бар міндетті түрде діни мәселеге жаңалай тереңдеу жауап алғысы келсе, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына жүгінсін. Оған барлық нәрсе бар, Instagram желісінде де, Facebook желісінде, Twitter дейме, не болса да барлық жерде бүгінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бір белсенді қызметінің арқасында сондай нәрселердің бәрі ұйымдастырылып қойған. Болмаса телефон арқылы сөйлей, болмаса бар үйіңнің қасындағы мешітке сұхбатта сөйлес. Енді мен айтам, сол сен дұр адаспауыңа себеп болады. Жастарға осындай кеңес беру керек, жастар осылай ұстанымы осындай болу керек. Ауытқымауымыз керек. Еліктей беретін болса, ертең ұлттық ерекшеліктерімізден айырыламыз. Біз ұлттық деген осы қазақпыз ғой, тілімізден айырыламыз, дінімізден айырылуымыз мүмкін. Егер де еліктегіш қызығып сол өз бетімізбен кететін болсақ.